Thobela ba gashu dumelang ka moka balatedi ba re ba tshepileng ka mehla le ka matšatši. Ke rata go leboga kudu thekgo ya mabane ya Košeng. Ke ne kgopelo banna ngwaga re a go kgaola matšatši e se ya makao di tlhokomeleng ba gešo ba le yang go tiketla laelang ba ka gae ba botšeng gore le mo kae le tsamaile le bomang setiming founu tša lena a di duleng di le one gore ba gae ge ba le nyaka ba kgone go ka le kereya. Maga gešo ke rata go tsebiša batho ka go bereka mmerekola wa pitšeng tše kgolo le ka kua SK mola go Love Train mola re tsenang le Morota gore re tlo bereka jwang. Ngwaga o ke nyaka go thuša batho ba ileng gore ba na le bothata kudu go ngwaga o re yang gona o. Ke nyaka go thuša batho ba go swana le ba ngwagong o moso o re yang gona wa 2025. Ke nyaka go thuša malapa a ileng gore magagešo bana ba lla ba rakilwe ka gare ga malapa ga bo bona. Ke nyaka go thoma ka dingwetši tše ileng gore di rakilwe ka gae, botate ba ileng gore ba rakilwe ka gae. Taba ya go raka ngwetši ka gae goba go raka botate ka gae e kgona go hlola bothata bo bogolo godimo ga bana gore dilo tša bona di seke di a loka di a ba gabotse. Go na le bana ba ileng gore ba tshwenya ke sedimo sa bo papa go bona. Go na le bana ba ileng gore ba tshwenya ke sedimo se ileng gore ke sa gabo mma go bona ka lebaka la mokgwa wa diphapano tše di ileng di a ba gona gare ga batswadi. So ke a kgopela gore go tseba gore go ne ngwetši ya gabo lena sa leno tsamaya gala a ya laela e dira gore o re founele and then re tle re kgone go tseba gore ge re ya ko lenanego la pitšeng tše kgolo re tlo le thuša jwang. Go kotsi go sepela ka gare ga lapa le ileng gore ke la gabo papago mo gongwe papago o le nyetše and then o le šeile ka go lona go fihla mo ileng gore borakgadi ba le raka ka mogare ga lapa leo boramogolo borangwane ba le raka ba nyaka go šala ba ouna dilo tša papago lena and then lena le a tsamaya lo tenyakela stene ka ge ile gore go na le diphapano ka gae. Sedimo se tlo šala se le tlaiša mo ileng gore le tlo kry-a ge le nyaka dilo tše di botse tša go swana le mebereko tšwelopele go ipereka go ba le tšhelete o no kry-a dilo tše ka mokana ga tšona di no senyega o kry-e bophelo ba gago bo šešerekana. So ngwaga o tlang ge re thoma ngwaga wa 2025 ka di-7 ko radiong ke nyaka go thoma go buša tabeng ya dingwetši. Malapa mantši ba nyetše dingwetši di tsamaile re santše re tle re ko gore na tlholo ya gore dingwetši tše di sepele di rakiwe ka gare ga malapa ke eng and then go tla ba le ba bang ba ileng gore e no ba diphapano tša ka gae ke ne bonnete ba gore re tlo re ge re ntše re le gare re checkana le tšona ditaba tša go swana le tše re tlo kry-a ile gore mo gongwe ngwetši di tsamaile mola le mola mohlho mongwe go na le meleko e leng gona e nyakang gore jwale ka ge re le mangaka a setšo re iša le morago taba gona and then re ilokiše be gabotse. Go bana ba ileng gore ba tseba gore dilo tša bona ga di loke di tlemile ke sedimo ba nyaka go boela malapeng a batswadi ba bona le rie gore le tikopantšhe le rena re rata go bona re le thuša magagešo ge le bona re le botša gore e tla mpitšeng tše kgolo le lleng le tepoleleng mathata a lena gomme dilo tša gabo lena di kgone go agega di be gabotse. Kgopelo ke ye ge le tla lenanegong la rena la pitšeng tše kgolo boledišanang le ba bang ba ka gae and then re tsebeng gore ge re tla go tsena tabeng re bolela le meloko e mebedi e le ge re aga. Ge o le ntate o tseba gore o rakilwe ka gare ga lapa mo gongwe wa tseba gore phošo ga se ya gago goba o ne boitsholo morago ga go tšea decision e leng gore le golle go fakela ka gare ga mathata boledišana le rena re bone gore re ka bolela jwang le mme ka gae o tlo kgone go ba le bophelo bo boraite. Re nyaka go bona baswa ba bereka, re nyaka go bona baswa ba e ba le di-business, re nyaka go bona baswa ba e ba le tšwelopele, re nyaka go bona bana ba phasa dikolong. Bana ba lena a ba sepele gabotse dithutong tša bona lebaka ke lona le ke le bolelang gore sedimo sa bo bona se ba tsogela maatla se ya ba nyaka ga ba tsebe gore ba kae bomme ba bile dingwetši ba spetše mo gongwe ka madimabe maybe ntho o bile o hladile gore o robetše o boloketšwe le polekeng ya rong ke dilo tše dintšhi kudu tše re yang go di lokiša ka gare ga tabeng ya gore
o le ngwetse o sepele ka gare ga lapa ka morago ga go rakiwa so re ya go bereka ka tsona tšeo magagešo kgwedi ya January ka moka re tla berela ga re lokiša malapa go swana le ya gore nyakile banna ba e leng gore re ya tseba gore ge re ya go tsena ka gare ga taba tša go swana le tše re tlo re ge re bolela taba ya gona ya tia ene ra kry-a ile gore re a e bolela ebile e ya fela re tlo te kgokagantšha le magoši re tlo te kgokagantšha le ba semolao ba e leng gore ke diloyara magagešo go tla go thuša mabapi le tabeng ya go swana le yona ye gore ge mosadi e le gore mo gongwe o rakilwe ka gae thoto tša monna ga ge di šetše ka gare ga lapa mosadi o sepetše o no ba nageng bana ba gaga ba tsebe gore ba gaga bo bona ke kae ba palela ko go tsena re ya go sekasekana le dilo tša go swana le tšeo re nyaka go bona batho ba boela ka malapeng a ga bo bona dimpho mahlatse mahlogonono di tla go bona le bona ba e ba le bophelo bo bokaone gone jwale go ka lebelela matšatšing a bolekgono banna ba bantši ba dira diphoso tša go gobatša basadi tša go dirang banna re nyaka gore le itle le boleleng le rena le re botseng gore bothata ba lena ke eng letle le kgone go thušega o lwe ka maatla o itwele o itukiše bophelo ke ba gago ge o ka se bo emaemela go ne motho o mongwe a tlo go emaemelang ene ka nako nngwe mo bophelong go fela go gapeletšega gore dilo tša gago ka bo wena o di emele ene tseleng ya go lokiša a go swane le tseleng ya go senyega tsela ya go senyega magagešo dilo di senyega ka nako e tee go lokiša dilo go boima because tseleng ya gona o sepela o e ba le mathata ke batho ba le tlo reng go o lokiša ba re o ya kae ba tla go thuša o nagana gore ba tla go kgona ke ona mathata e leng gore o tlo sepela le ona ge o ya maemela bophelo o swanetse o fele o expecta di-challenge tša go swana le tsona tšeo tša gore o tlo kgwetša nako nngwe batho ba e ba le tsela ya go nyaka go gomiša go tšwela pele a go ne motswadi wo a ka ratang go bona ngwana gage a sokola a go ne motswadi wo a ka ratang go bona ngwana wa gage a e ba ka gare ga mathata a go ne motswadi wo a ka ratang go bona dilo di ema magagešo a re tsošeng malapa a ga borena ka malapeng a borena re a tseba gore malapa a tswaletše basadi ba sepetše basadi ga ba bueng bana ba bueng ga bo bona banna ba sepetše a ba bueng malapeng a ga bo bona bana ba ga borena re nyaka go bona le ba le ga bolena dilo di loka di ema gabotse ge e le gore o rakile ke ragadi ene ragadi o go rakile a ba le backup ya bagalabe ba kgoro le gona taba gona ba se sekaseka gabotse bua go rena molato re o thome fase re ilokiše taba ga bolena ge e le gore le tsene ke sedimo ka bogare goba le tsene ke tše dingwe tša letsogo la boraro ka bogare e le go mahlale a batho ba bošego re tlo bona gore le thuša jwang dinomoro tše le ka di founela magagešo ke 060 959 0303 or le ka founela 079 170 9862 le a di founela la bolela gore le nyaka go ya dipitšeng tše kgolo ge o le site ya Sekhukhune re tlo go iša ka kua SKFM and then dilo tša gago di a kgona go loka di a sepela gabotse go le site ya ka mo Motse West re tlo go iša bo Motse re ga re magagešo ro bula sejari ngwa go tlang ko Witbank ke tlo le botša gore mo kae Polokwane le gona re a bula e segale Pretoria e re jere nakonyana ka lebaka la gore space re se kry-ileng ka mola magagešo re kry-ile le gore no se tloga senya ka nako gore se bereke se be gabotse le gona re gare re tlo bula ka mola Pretoria ke tlo le botša gore ke mo kae ya Witbank re a thoma gona mo January ke tlo le botša gore re o berekela kae ge re boela radio and then Sekhukhune re a tseba re gona ka mola SKFM o no fihla wa re ke nyaka ka mo go berekang ngaka Moremi and then ke tlo le ngwalela le matšatši a ka a go bereka re ya go lokiša le taba ile ya di-bookings tša bale e leng gore ba no kry-a ba etla nako ngwe ba re kry re swere ke mabaka so ko ba gare le tšona re o di lokiša taba tša go swana le tšeo ke a leboga magagešo le gaole ngwaga gabotse le titlhokomeleng ka gare ga malapa ga bolena le hlokomele le ba ka gae modimo wa lešoko wa lerato modimo wa go loka wa go phediša batho modimo wa badimo o re morapelang wa go se gobatše wa go kwela batho bohloko a le hlokomele le bana ba ka gae gomme modimo a lefe mahlatse mahlogonono kokeletšo ya matšatši ya bophelo mebereko ka moka ga itle go lena le manyalo modimo a rie gore a fihle go lena ntongwe le ngwe e le kgopela modimo nka le arabe a swabiše ba babe ba e leng gore ke bakweri ba fela ba bolela gore le bola go rapela go phetha ditaelo dilo tša lena ga di loke modimo nka ba swabiše dilo tša lena di lokeng di sepeleng gabotse le reng ge le bereka le tsebeng gore tšhelete ya lena le dira eng ka yona gomme dira tša lena di kgone go swaba di bethe ke tšwelopele ya lena modimo wa lerato wa tlhompho ke a mo leboga magagešo a le hlokomele phindile maketla matala šule ke a mmona le yena o tsene Tebogo Mawasha ke a mmona o tsene
no muhle mashilwane ke a mmona o tsene magageshu ke a le bona ba bantšhi le tsene mo ke re thobela ke le rata kudu a kenya ke selo ka lena magageshu le toteng le tshwareng ga botse le bolele le baka gae ngwageng o moswa o re tsena magageshu dikgopi mathata di tla išego ka moka nke di šale mo ngwageng o re be le tšwelo pele barapedi baprofeta baruti mangaka setšo a re swaraneng ga botse re gatela pele modimo wa lešoko a re hlokomeleng ka go rialo magageshu ke re mšate ke a leboga